Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping, Wilujeng Tepang Dedi, NGTV. NGTV adalah channel tutorial yang paling kece sejagat raya. Sebelum lanjut ke videonya, silakan kalian like dulu, lalu subscribe. Jangan lupa aktifkan tanda loncengnya supaya kalian lah yang pertama tahu video dari saya. Ya, di video kali ini saya akan membagikan 30 lebih sound effect yang lagi populer sekarang ataupun lagi hot di Instagram, selebgram ataupun YouTube. Ya, langsung saja tidak usah lama-lama. Kalian untuk mendownloadnya, sebelumnya saya sudah membuat tutorial cara mendownload lagu ataupun video di YouTube. Silahkan kalian cek saja video saya yang lain untuk cara mendownload lagu atau yang ini yang saya bagikan sound efeknya, cara mendownloadnya. Silahkan kalian cek ke video saya sebelumnya cara mendownload lagu dari YouTube ataupun video kali ini. Dan kalau kalian sudah mendownload sound effect dari saya atau dari YouTube ataupun dari YouTube, silahkan kalian download lagi ke Play Store nama aplikasinya untuk mengcut ataupun memotong 30 atau yang lain 30 sound effectnya yang tadi. Silahkan masuk saja ke MP3 Cutter and Ringtone Maker. Setelah tampilannya seperti ini, maka kalian masuk saja ke Cut a Song Music, lalu cari file yang tadi yang sudah kalian download dari YouTube saya. Misalkan saya ini. Nah, untuk cara memotongnya klik saja go it. Nah, dengan lalu kalian pilih efek-efek yang kalian mau potong. Nah, dengarkan. Nah, misalkan efek yang ini kalian mau potong, dengarkan dulu sampai habis, jangan sampai ketinggalan. Nah, seperti sampai situ. Nah, sampai situ ya. Sampai situ tadi sound effect yang kita mau potong. Nah, setelah kalian menggeser-geser atau mencari efek-efek yang kalian mau potong, sudah seperti ini tampilannya, maka kalian masuk saja, klik saja yang di pojok kanan, lalu kalian pilih ini yang ringtone ini menjadi musik. Nah, pilih ringtone ini yang menjadi musik, lalu kalian misalkan yang tadi kita potong namanya jengjung jengjeng. Nah, lalu kalian save saja. Otomatis sound effect yang kalian sudah potong tadi akan masuk ke memori kalian. Silakan cari saja di memori kalian yang tadi kalian sudah potong. Saya rasa itu saja tutorial untuk memotong efek-efek yang kalian download tadi dari YouTube. Sebelumnya silakan cek video saya sebelumnya untuk cara mendownload lagu ataupun video dari YouTube. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like lagi, like lah ya, subscribe dan share ke teman-teman kalian. Semoga kalian tetap jaya selalu, sukses dan abadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
It's the motherfucking Eagle Double G. Ha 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 ha!